Nie, sa mi necháte, ale zri. Jau. Hej, počkaj tu kam. Jau. Dobre, idete. Hej. Čo kúkaš? Zapáme do tej slipky. Treba to tam. Čítaj, háďte do kamery. Juro, No. zapáme ho tam. Jau. Ešte jednu daj mi do kamery. Ty kokot. Zapálime ho tam. Čo na to povíte? Jo, Lukáša! Poďme, Lukáš, poď. Ne. Neba to tam dať. Hej, poďme Lukáša. Teba. Ja ti dám, že prdi ho. Kosti do piče. Kosti.